Адэкӏэ къеджэт-тӏэ. Люди сунны не совсем лишают преступившего закон мусульманина веры, и они не верят, что тот навсегда останется в аду, как это заявляет му'тазиля. И ар жытӏарэ иджы щӏэныгъэлӏым дэ нэхъ щызэпкърехри Ахьлу суннэ уал джамаам я лъабжьэхэм щыщщ. Фасикъ цӏыхум иманыр къызэрытрамыхыпэр, иман иӏэкъым зэрыжамыӏэр, жыхьэнэмэм сыт щыгъуи хэтынущ зэрыжамыӏэр, модрей муӏтазилэхэм зэрыжаӏэм хуэдэу. طيب, иджы ар зэпкърытхын ипэкӏэ аль-фасикъ псалъэр куэдрэ зэхывох, ара? Ауэ къикӏыр сыт? Ы? Лӏо къикӏыр? Фиск жиӏэмэ, фиск жиӏэмэ, жыӏэмыдаӏуэныгъэ жиӏэура, умыдэӏуэн жиӏэура. Фасикъыр жыӏэмыдаӏуэ, яни Аллахьым жиӏам теухуауэ мыдаӏуэ цӏыху жиӏэура, гуэныхьышхуэхэр къэзыхь. Именно гуэныхьышхуэра нэхъ зыхухэха. Псалъэм и хьэтыркӏэ фадэ ефэн, зинэ щӏэн, дыгъуэн, Зэрыхьэрэмыр ищӏу, зэрыгуэныхьыр ищӏу, ауэ итӏани зыщӏэрэ ар зылэжьра зи гугъу тщӏыр. Армырамэ, ахэр хьэлэлщ, ар ягъэ кӏыну жиӏэу, ауэдэ жызыӏэ хэт? Ар муслъымэну пхужыӏэну, жиӏэр ищӏэжу щытмэ. Тӏэйб, гуэныхьышхуэр сыт-тӏэ зиӏысыр? Гуэныхьышхуэрэ ӏуэхур гуэныхьышхуэрэ мыгуэныхьышхуэ дауэ къызэрыпщӏэр? Дауэ зэрызэхадзэ гуэныхьышхуэмрэ гуэныхь цӏыкӏумрэ? Хьэдисым гуэныхьышхуэм мыбы хуэдэ тезыр иӏэщ жиӏэу къакӏуэмэ. Тезыр гуэр трилъхьэн хуейщ жиӏэу ара? Жыхьэнэмэм. Е ахърэткӏэ жыхьэнэмэ къэблэжьынущ жиӏэу. Дунеягъэкӏи тезыр гуэр къытралъхьэнущ жиӏэу. Ара? Нэгъуэщӏ. Нэгъуэщӏ щыщыӏэ гуэныхьышхуэ хиубыдэу. Езы хьэдисхэми жеӏэ. Гуэныхьышхуэ, гуэныхьышхуэхэм я нэхъ ин дыдэ мыхьэращ жиӏэу, э? Итӏанэ мыри щӏагъу щӏэныгъэлӏхэм нэлат Аллахьым ирихыу, е бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм нэлат ирихыу. Аллахьым и нэлатыр къытохуэ мыр зыщӏам жиӏэу. Ауэдэ зыпытхэр гуэныхьышхуэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Гуэныхьышхуэхэм бжыгъэ гуэр иӏэ, ауэдиз жыпӏэну. А? Хьэдисым хуэдапщэ къыхэхуэрэ? Нэхъ ин дыдэхэр мыхэр. Блы. Блы. Ар блыщ, ауэ. Ар нэхъ ин дыдэхэра. Ибн Аббас щиблми нэсынкӏэ хъун, уеблэмэ нэхъыбэжу щытынкӏэ хъун, жиӏа гуэныхьышхуэхэр. Итӏанэ гуэныхьышхуэр гуэныхьышхуэ хъунуми мыхъунуми гум ӏэджи елъыта пщӏэрэ. Ара? Лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Гуэныхь цӏыкӏури, гуэныхь цӏыкӏури гуэныхьышхуэ хъункӏэ хъун жаӏэ, гуэныхьышхуэри гуэныхь цӏыкӏу хъункӏэ хъун жаӏэ. Ар дауэду? Ауэ хьэлэлу ибжу щытмэ, Дэм сыфтыхьым хэлъщыщыжмэ. Гуэныхь цӏыкӏур ерыщу илэжьу щытмэ, гуэныхьышхуэ мэхъу жаӏэ. Уэмысакъ емылӏалӏэу илэжьу щытмэ, къытригъэзэжурэ. Гуэныхьышхуэ мэхъу жаӏэ гуэныхь цӏыкӏур икӏи. Гуэныхьышхуэ гуэныхь цӏыкӏу дауэ зэрыхъур? И гум илъым елъыта жаӏэ. Гуэныхьышхуэ къэзыхьу ар куэду зигу щӏыхьэ щыӏэ, сщӏэрэ, зигу щӏыхьэж щыӏэ. Е Алыхьым зэремыдаӏуэр, мыр сщӏэмэ, Алыхьым и унафэм мыуэду сыфӏэкӏа мэхъу жиӏэу, яни куэду абы игъэгузавэу зылэжь щыӏэ, итӏанэ илэжьу. Мис абыхэм гуэныхь цӏыкӏу ищӏынкӏэ хъун жаӏэ. Ауэ ар абы тепщӏыхьу зыри къыбгъэхъу хъунукъым. Абы щытмэ ар цӏыхум Алыхьым ещӏэ и ӏуэхур зэрыщытыр. Цӏыху къэскӏэ езым щхьэхуэу и щытыкӏэ гуэрым итщ ар. Къывгурыӏуа? Тӏэйб. Мис абы ипкъ иткӏэ тутын ефэнри, лӏо жаӏэ, тутын ефэным гуэныхь цӏыкӏуу къапщу щытмэ, махуэ къэс уефэу щытмэ, е махуэ къэс зыкъомрэ уефэу щытмэ, лӏо къэхъур. Абы хуэкӏуэнкӏэ шынагъуэ, абы хуэсакъын хуей. Уеблэмэ ар гуэныхь цӏыкӏуу жытӏэу щытмэ, хьэрэмщ. Жыпӏэу щытмэ, иджыту ар нэхъыбэм ара жаӏэ. Иджыту тутыным теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм къахутам иужьыжкӏэ ар хьэрэм жиӏэжын хуейкъым зыми жаӏэ. Ар мэкру сыт жаӏэу щытар щӏэныгъэлӏхэм, абы и ӏуэхур тетыр тэмэму ящӏэтэкъым ара, зыхуишэр ящӏэтэкъым ара. Къывгурыӏуа? Ар ещхьщ мыслым кофе. Кофер япэ дыдэу къыщежьам щыгъуэ хьэрэмщ жызыӏэу щыӏащ. Ауэ иужькӏэ ауэдэ щӏыжыпӏын щхьэусыгъуэ хэмылъу къыщащӏэжым щыгъуэ ягъэ кӏынукъым жаӏа. Тутыным мыдреймкӏэ здэкӏуа. Сэ зы чэф уещӏ, нэгъуэщӏ зыгуэр къекӏуэкӏ хъунт, зыгуэр къищӏэ жаӏэ хъунт, уегъэундэращхъуэ сыт зыгуэр жаӏамэ. Аращи, а япэм ятха тхылъхэм урихьэлӏэнкӏэ хъун кофер хьэрэмщ жиӏэу. Дэ, аращи, зэрэ тхылъым итым занщӏэу тепщӏыхь зэрымыхъунур. Тӏэйб адэкӏэ, фасикъыр джаур жытӏэкъым жытӏэ. Жыхьэнэмэ мафӏэми къыхэмыкӏыу хэтын жытӏэкъым жытӏэ. Муӏтэзилэхэмрэ хъауариджхэмрэ зэрыжаӏэм хуэдэу. Атӏэ сыт жытӏэр? Къеджэт адэкӏэ. Напротив, они верят, что преступивший входит под определение веры, так как Аллах сказал, и освобождайте раба верующего. Атӏэ иман псалъэм хеубыдэ жаӏэр. Иман псалъэм хеубыдэ. Иманыр дэ иман ирикъуа, иман ныкъуэ жаӏэу зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Иман ирикъуам хиубыдэрэ фасикъыр? Хиубыдэ, ауэ сыт зыхиубыдэр? Иман ныкъуэм хеубыдэ. Дауэду мыхъуами ныкъуэми хеубыдэ иманым. А псалъэм къикӏым хеубыдэ. Мис ара абы кърагъэкӏыр, иман бгъэдэлъщ жаӏэм дей. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ зихьар жери щыӏэ. Хьукум гуэр жыфха ар. Си анэм Си анэр зэрызихьэрэм хуэдэу уэ узихьэрэмщ жриӏауэ щытмэ и щхьэгъусэм, абы и кэфарэтыр мыращ, мыращ жери къребжэкӏ, абыхэм щыщ ипэ иту пщылӏ щхьэхуит ищӏыжын жери. Пщылӏыр сыт хуэдэ Къурӏэным къызэрыщыкӏуэмкӏэ муӏмин пщылӏ жи. Иман зыбгъэдэлъ пщылӏ. Абы иманыр сыт хуэдэми жиӏэ, иман бгъэдэлъым. Цӏыкӏуми, инми, ныкъуэми, ирикъуами. Мис абы къыхэха щӏэныгъэлӏхэм а сыт хуэдэми зы иман гуэр бгъэдэлъу щытмэ, ар утӏыпщыж хъунущ ари. Ар иутӏыпщыжауэ щытмэ, кэфарэтыр игъэзэщӏа мэхъу, жаӏэ. Мис ауэдэу утӏыпщауэ псалъэр къызэрыкӏуам къокӏ, жаӏэ, иманыр иман нэгъэсаи зэрыщыӏэр, иман ныкъуи зэрыщыӏэр, абы нэмысу. Къывгурыӏуа? Абы и закъуэкъым, а зихьарым и закъуэкъым, а цӏыху къызыӏэщӏэукӏами и кэфарэтхэм щыщщ а пщылӏ иутӏыпщыжын. Ара? Тӏэйб. Къеджэт адэкӏэ. Он не входит под определение абсолютной веры, так как Аллах Возвышенный сказал, истинно верующие только те, сердца которых страшатся, когда поминают Аллаха в их присутствии. Нэгъуэщӏ иман щыӏэщ да Иман ирикъуа. Мис а иман ирикъуам теухуауэ фасикъыр хыхьэкъым абы. Ауэдэ иман бгъэдэлъкъым абы. Аращи, фасикъым иман ирикъуа бгъэдэлъ жытӏэ хъуну. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, иман ирикъуа зыбгъэдэлъыр мис мыхэращ жери къребжэкӏ. Сыт хуэдэхьэрэ? Муслъымэн муӏминхэр жи, муӏмин пэжхэрахэр Аллахь Тэхьэлам и цӏэр зэхахмэ, я гур кӏэзызу щытхэращ, зигу кӏэзызхэрэ, зигу шынэхэрэ. Къурӏэным щыщ аят гуэр зэхахмэ, зи иманхэр хэхъуэращ. Мис ара муӏмин ирикъуар. Фасикъым ауэдэ хэлъым, аращи, ар ауэдэщ, пхужыпӏэну ухуиткъым. Ар дыкъеджа ипэкӏи. Тӏэйб. Ауэдэ иманым фасикъыр зэрыхимыубыдэм и дэлил зыгуэру къехь хьэдису. Ара? Къеджэт. Прелюбодей лишается веры, когда совершает прелюбодействие. Вор лишается веры, когда крадет. Пьяница лишает веры, когда он пьет. И любой, кто выставляет на показ, чтобы привлечь внимание людских глаз, лишается веры. Жиӏэ цӏыхум зинэ щищӏэм и дей, а зинэ щищӏэм дей муӏмину иман бгъэдэлъу зинэ ищӏэкъым жи абы. Зыгуэр къыщидыгъуэм и дей, а къыщидыгъуэм и дей иман бгъэдэлъу къидыгъуэм. Фадэ щефэм и дей, щефэм и дей иман бгъэдэлъу ефэ. Пщӏэ гуэр зиӏэ цӏыхум мыхьэнэ гуэр зрат гуэр зыгуэрым къыщытрихым и дей иман бгъэдэлъу ищӏэкъым жи ар. Зэхэфха ауэдэ хьэдис. Абы къикӏыр сыт? Сыт хуэдэ иман абы зи гугъу ищӏыр? Иман нэгъэса, иман ирикъуа, зыбгъэдэлъ цӏыхум ауэдэ ищӏэнукъым жиӏэурэ, мис ара зи гугъу ищӏыр. Ауэдэ иман бгъэдэлъкъым жиӏэурэ, мис ар зыщӏэхэр. Дыгъуэ цӏыхум, фадэ ефэм, зинэ зыщӏэм иман нэгъэса бгъэдэлътэмэ, ищӏэнутэкъым жиӏэурэ. Щищӏэм и деи ауэдэ нэгъэса бгъэдэлъыххэкъым жиӏэурэ абы. Къыгурыӏуа? Арамэ, иман бгъэдэмылъыххэурэ. Къыгурыӏуа? Иман бгъэдэмылъыххэурэ. Иужь дыдэм жиӏар, мис а цӏыхум пщӏэ зыхуащӏу, цӏыхухэр къеплъу. Къеплъ пэтрэ, я нэр къижу къеплъ пэтрэ, итӏани зыгуэрым зыгуэр къытрихыу щытмэ, абы ӏиман бгъэдэлъкъым щӏыжиӏэр муслъымэныр муслъымэныр укӏытэхщ езы. Мыукӏытэ, ар хьэлу хэлъщ. Муӏминыр укӏытэхщ. Мор зыщӏэр укӏытэр имыщӏэжра зис. А муслъымэным муӏминым я хьэл нэхъыфӏ дыдэу хэлъыр хэмылъра. Абы къытрихмэ, жиӏэркъым. Ара жытӏэ къытрихмэ. Абы жиӏэркъым. Что жиӏэр-тӏэ? Кто выставляется на показ, чтобы привлечь внимание людских глаз, лишается веры. Дэ тэмэмым ар. Зэхъуэкӏыжыну я. Иманыр нэхъ мащӏэ хъуну хуейуэ щытщ ба. Дауэ къызгурыӏуакъым упщӏэр? Е, нетӏэ зэрыбгъэдыхам хуэдэу зэрыщытыр. Цӏыхум и гум илъым елъыта. Ауэ дэ ара дызыхуейр дызыхуейр иман къыбгъэдэнэхэрэ, хьэмэ къыбгъэдэмынэхэрэ. Мис ара дызыхуейр. Къыбгъэдэнэрэ иман? Къыбгъэдэмынэр сыт? Иман нэгъэсара, иман ирикъуара къыбгъэдэмынэр, амыхъуамэ къыбгъэдонэ. طيب. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, иджы дыдэм сыт жиӏэжыр щӏэныгъэлӏым? И говорится, он верующий с неполной верой, или он верующий по его вере и преступивший по его греху. Поэтому его вере не дается определение абсолютной и не лишается он ее полностью. Сыт жытӏэр? Иман бгъэдэлъ жыдоӏэ, ауэ иманыр ныкъуэ. Иманыр зы, модрей гуэныхь илэжьар нэгъуэщӏ жыдоӏэ. Гуэныхь илэжьам папщӏэ иманыр къытетхым е фӏэдгъэкӏуэдым, е а гуэныхьымкӏэ модрей иманыр къитхум. Мыр щихьакӏэ мыдрейр къикӏынущ, кърихунущ жытӏэ. Атӏэ, иманыр ныкъуэ жыдоӏэ, иман бгъэдэлъымкӏэ муӏминщ жыдоӏэ, модрей гуэныхьышхуэ илэжьам теухуауэ фасикъ жыдоӏэ. Фасикъ пэтрэ джаур. Фасикъыр джауру къызыщыхъу щыӏэ. Фасикъ жаӏэмэ джауру къыгурыӏуэу. Фасикъыр джаурщ жиӏэу. Фасикъыр джауру. Дин щӏэныгъэлӏхэм джауру къагъэсэбэпкъым ар. Къыгурыӏуа? Абы къызэрагъэсэбэпым хуэдэу дэри къызэрыдгъэсэбэпын хуейр, дэ дызэрыхуейм хуэдэу. Аращи, фасикъым а цӏэм къикӏ дыдэр иман нэгъэсар Бгъэдэлъу жытӏэ, ауэ итӏанэкӏи а цӏэр къытетхыпэ, жери абы иуха щӏэныгъэлӏым и псалъэ. Курыгъэ дэрсыр аращ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мы хьэдисыр, а хьэдисым нэгъуэщӏ гуэру зэрыжаӏэр. Жаӏэр? Муслъымэным зи мис а гуэныхь прелюбодействие иманыр къыщыувэу. Е, щыӏэщ апхуэдэ хьэдис. Дахэт ар жызыӏэ. Ауэдэ жыпӏэ хъуну? Хьэуэ. Абы иман щхьэщыкӏыр, иманым фӏэкӏуэдыпура? Атӏэ иманым къикӏыр зыхищӏэжкъым жиӏэура? Шей къапщтэу щытмэ, цӏыхум гуэныхь къыщихьым и дей Алыхьыр Алыхьым и инагъыр, Алыхьым и зэфӏэкӏыр, абы и гӏэзабыр, и къарур зыхищӏэтэмэ, зыми гуэныхь къахьынутэкъым. Зыми гуэныхь къахьынутэкъым, ауэ ар щащыгъупщэри гуэныхь къахь. Мори ара, и гуэныхьыр нэхъ инра. Ар цӏыхум дауэ зэрыжиӏэнур ар? Ауэдэу щыту лӏауэ щытмэ, иманыншэу лӏащ. Дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм я лъабжьэ нэхъ инхэм щыщ жытӏэри иджыри къэс тетщӏыхьар гуэныхьышхуэ къихьами, диным икӏкъым жытӏа. Ар ара, ауэ мыкӏэ бгъэлалэ хъунукъым ӏуэхур, а лэжьыгъэхэм я ӏуэхур. Гуэныхьышхуэ къихьми, муслъымэныр муслъымэну къонэж, муӏминыр муӏмину къонэж жыпӏэу сэ сщӏэрэ. Е нэмэз имыщӏми, нэгъуэщӏми мэхъу жыпӏэу. Ауэ апхуэдэу жаӏакъым. А хьэнэфийхэми жаӏакъым, мыдрей щӏэныгъэлӏ нэхъыбэхэми жаӏакъым. Атӏэ псори зыкӏэрыщӏа жаӏэ, псори зэпыщӏа. Ауэ зыгуэркӏэ зыгуэр къэхъуу щытмэ, мыдрейм нэбгъэскъым жиӏэура. Особенно а нэмэзра нэхъ теухуауэ зэтемыхуэныгъэ къыщӏэхъуар. Нэмэз зымыщӏыххэр е нэмэз зэзэмызэ ищӏу, зэзэмызэ имыщӏу щыт цӏыхур джаур, джауру жыпӏэ хъуну жыхуаӏам теухуауэ. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр, нэхъыбэ дыдэу щыӏэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр Цӏыхум и гъащӏэм къриубыдэу нэмэз зэи имыщӏыхыу, е джумыӏэ имыщӏу, е гьид имыщӏу, е жэназы имыщӏу, зэи ауэдэ хэмытыхыу щытмэ, мис ар джаурщ жаӏэ. Ауэ зэзэмызэ ищӏу щытмэ, ар джаурщ жыпӏэ хъунукъым. Сытми, мис а джаур нэмэз зымыщӏыр джаурщ жызыӏахэми, мис ахэм я нэхъыбэм мыуэду зэрыжаӏэр. Абы тӏэкӏу хуэсакъын хуей, цӏыхум нэмэз имыщӏмэ джаурщ жызыӏэу, ар нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым я еплъыкӏэу жызыӏэ щыӏэ, я еплъыкӏэ щыӏэкъым, атӏэ нэмэз зы, тӏу, зыщэрей уахъты зыбжанэ къигъэнами абы щхьэ джаур хъуӏым жаӏэ, джаур щыхъур щыщ. Зэи имыщӏу щытмэ, ауэдэр муӏминщ пхужыӏэхэнукъым жаӏэ а нэмэзым теухуауэ ахэр жызыӏэ. Ауэ мыдкӏэ нэгъуэщӏ гупи щыӏэ нэмэзым, нэмэзыр лэжьыгъэуращи, лэжьыгъэ къудейм папщӏэкӏэ цӏыхур джауру къэплъытэ хъунукъым жызыӏэ. Нтӏэ, хъунущ ар. Нтӏэ, ауэдэ зэи зымыщӏам мис джаур щхьэ жаӏэ мис ауэдэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏхэм зэи игъащӏэм нэмэз зымыщӏам. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏ жыхуэсӏэр а гуп, гупитӏу зэхыдодзри. Ауэдэ цӏыхум дей жэназым бгъэувэ хъунукъым, ара? Е, аращ, икӏи джаурым жэназы тепщӏэ хъуну. Ауэ жызори Ауэдэ цӏыху ар пцӏыхун хуей фӏыуэ. Ауэдэ унафэ гуэр тепщӏэн папщӏэкӏэ фӏыуэ пцӏыхун хуей. Ар зы, итӏанэ ар а гупым, а гупитӏ зэхэдзам щыщ зы гупым я нэхъыбэ жызауэрэ, мыдрей гупри щыщыӏэкӏэ, мыдрей гупри щыщыӏэкӏэ, мара зэрыщытын жыпӏэу, зэрыкъэбэрдейуэ а фэтуэр къэбутӏыпщхьэ хъунукъым, атӏэ уэ езым, уэ езым сэ сигукӏэ Уигукӏэ уи фӏэщ ухъуну ухуитщ, зэщэ абы теухуауэ нэгъуэщӏ гуэр къэбгъэдэӏуэну ухуитщ, ауэ ауэ уи еплъыкӏэм къытемыхуэр бгъэкъуэншэну ухуиткъым, ара? Зэи имыщӏа жыхуиӏэм, нобэ къыздэсым имыщӏа жиӏэура, хьэмэрэ псэухукӏэ зэи имыщӏа? Игъащӏэм, зэ игъащӏэм къриубыдэу зэи икӏи нэмэз зымыщӏыр. Абы теухуауэ къызыфӏэмыӏуэхухэм. Цӏыхур мылӏауэ иджырикӏи дяпэкӏэ ищӏыну мысту щытмэ, и ӏуэхум ихъуэжынущ абы, ауэ нобэ къыздэсым и ӏуэхум тещӏыхьауэ жыпӏэра, хьэмэрэ? Ауэдэр лӏамэ, дунейм ехыжамэ, е мылӏауэ щытми, ауэдэу щыту щытмэ, ари аращ къапщтэу щытмэ. Ари аращ, ауэ жызори ар теорие къудейуэрэ мыдрей зыгуэрым ар тебгъэпсэныр, ар нэгъуэщӏщ жытӏэмэ. Нтӏэ, нэмэз ищӏрэ хыфӏэздзэжыпауэ щытмэ, абы щхьэкӏэ Ари абы ещхьщ, дауэ. Мис а нэмэзыр зэримыщӏым щхьа джаур хъурэ мыхъурэ жыхуиӏам абы ипкъ итуращ абыкӏи. Щӏыхыфӏидзэжар сыт? Мыдрей гуп щӏэныгъэлӏым цӏыхум нэмэзыр щхьэхынагъэм къыхихыу зыщэрэ. Е ди ныбжьыр нэсмэ тщӏынщ жаӏэм, мис ауэдэ жызыӏахэм, ауэдэр джауру къэплъытэ хъунукъым жаӏэ. Ар абы ауэдэу хыфӏидзэжауэ щытмэ, ари аращ. Иджы ар фӏыуэ умыцӏыхуу щытамэ, абы джэназэ нэмэзыр тепщӏэну, хьэмэ томыщӏэну? Фӏыуэ пцӏыхуу щытамэ, фӏыуэ пцӏыхуу щытамэ, именно абы хуэмысакъыу. Уеблэмэ псоми щӏэныгъэлӏхэм здыжаӏэ псалъэу нэмэз, нэмэз щӏэпщӏыхэни щыӏэ. Мыхьэнэ иӏэкъым абы жиӏэу мис а нэмэзыр мис ауэдэу ӏумпэм зыщӏ цӏыхуу щыту щытмэ, Ауэдэу пцӏыхуу щытмэ, томыщӏэ абы жэназы. Ауэдэу умыцӏыхуу щытмэ, ауэдэ гуэр жиӏауэ, ищӏауэ зэхыумыхауэ щытмэ, умыцӏыхумэ, ар муслъымэну щытурэ нэгъуэщӏ къэпцӏыхухукӏэ, нэгъуэщӏ къэпщӏэхукӏэ. Къыбгурыӏуа? Аращ Тхьэм жиӏэр. Иманым зиӏысым теухуауэ джабритэмрэ мурджитэмрэ Сытхэмрэ сытхэмрэ жыпӏа? Джабриемрэ мурджиэмрэ. Джабрием ауэ сытми цӏыхун къудейра жаӏэ Алыхьыр. Алыхьыр зэрыщыӏэр. Алыхьыр е Алыхьыр уи фӏэщ хъун къудейра гукӏэ. Мурджиӏэхэм гукӏэ уи фӏэщ хъун, бзэгукӏи жыпӏэн жаӏэ. Ара. Ташкам мыстэ Алыхьым деж щыӏэ къэдрымкӏэ уарэзынущ, жыпӏа итӏанэ, ауэ къыщыхъуам деж ӏей къэхъуамэ умыарэзыну. Ар мис а къэдрымрэ къидаӏымрэ ещхь. Дэ, тӏэкӏу ещхь. Абы ещхь. Абыкӏэ жызыӏэну зыхуейр Алыхьым зыгуэр къыщигъэщӏакӏэ, щыӏэу мы дунейм тету зэщэрэ щищӏакӏэ, абы зыгуэр хэлъщ дунейращ губзыгъагъэ гуэр. Ар делагъэщ, ар ӏеягъэщ жыпӏэу мис ар бгъэӏу хъуну. Мис ара узыхуэсакъын, абыкӏэ уарэзын хуей. Ауэ мыдкӏэ къэхъу махуэ къэс къэхъу ӏуэхум теухуауэ, ар къэхъум теухуа. Мыхъумыщӏэр мыхъумыщӏэщи, мыхъумыщӏэмкӏэ уарэзы хъуну. Абы щытмэ, Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ пщӏы хъунукъым жыдаӏэ гуэныхь цӏыхум къихьыным. Хуищӏ хъуну. Атӏэ абы уебэнын хуей, аращ диныр зытещӏыхьыжар икӏи цӏыхухэм фӏы евгъащӏэ, ӏей евмыгъащӏэ жиӏэ. Сэлам теухуауэ зэхэсхати. Упщӏэ цӏыкӏум щхьэкӏэ цӏыху цӏыкӏу къэлъыхъуэ жиӏащ Имам Малик. Сэламыр къаӏуэтэж жиӏа сэламыр икӏэ ирахыу щытауэ, Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и зэманым щыгъуэ. Итӏанэ сэлам зэрихым щӏыкӏэм теухуауэ, уи щхьэр моду пщӏыныр ар журтхэм ящӏу щытауэ е Уи ӏэр къэпӏэтыныр, е жыжьэу щытмэ хъунущ, жаӏэ, тэубихат ящӏ, ар дауэ зэрыщытыр? Сэлам зэрыщытын хуейр. ӏитӏкӏэ бубыдыну сщӏэкъым сэ ауэдэу жиӏэрэ. Къаӏуэтэжым икӏи яубыдыну. Къамыӏуэтэж щхьэкӏэ къаӏуэтэжым зыгуэркӏэ е ныкъуэкъуэрэ. Мис ара ӏуэхур. Сэлам тыныр езыр къапщтэмэ, гьибадэту щыткъым, абы зыгуэр хэплъхьэ мыхъуну. Гьибадэт къабзэу зэ нэмэз зытхэм хуэдэу зыри хэплъхьи хэпхи мыхъуну щыткъым. Атӏэ а щыӏэм зыгуэр щӏебгъэгъумэ, нэхъыфӏыж хъууэ щытмэ, лӏо абы щыбубыдым. Уи щхьэр пщӏыныр жыжьэу щытым жыпӏэра? Зэхэсхам хуэдэу, жыжьэу щытмэ, зэхыумыхмэ, уи ӏэр къэпӏэт хъуну жаӏэу зэхэсха. А уи щхьэр пщӏыныр, ар журтхэм журтхэм апхуэдэу ящӏу щытащ, я бегъымбарым щыгъуэ. И щхьэр щӏищӏым теухуауэ къыщӏэкӏын цӏыхум сэлам и ӏэр щиубыдкӏэ и щхьэри ищӏу щытмэ, хуэмейуэ ищӏынкӏэ хъун, къапщтэу щытмэ, ар езыр-езырукӏэ и щхьэр лэжьэнкӏэ хъун. Ауэ а хьэдисхэм къыхэщу сэ зэрысщӏэмкӏэ, сигу къызэрыкӏыжымкӏэ, а муслъымэн сэлам зэхыкӏэр къомыгъэсэбэпыхыу, жумыӏэхыу, ӏэкӏэ зэфӏэбгъэкӏыныращ муэду ӏэ пщӏыуэ. Уеблэмэ зыгуэрым иригъэщхьу махъшэм и кӏэм, махъшэм и кӏэм хуэдэу фи ӏэхэр зэвмыдзэ, зэвмыдзэ жери. Апхуэдэ гуэри щыӏэ. Мис апхуэдэу муслъымэн сэлам зэхыкӏэр къэбгъанэу ӏэкӏэ муэду пщӏыурэ уежьэж. Аллахьым нэхъ ещӏэ, деплъыжын абы, Аллахьым жиӏэмэ нэхъ зэхэхауэ.